Mae rhai pobl yn benderfynol o gael picnics ta beth yw'r tywydd. Heddi fi wedi cwrdd â Helen a grŵp o ffrindiau i helpu nhw paratoi. Helo, sydd i chi? Helo! Fi wedi glywed bod bach amser sbar ydych chi cyn chi dechrau coleg. So, beth am paratoi picnic? Iawn. Pa fath o bwyd ydych chi'n licio bita? O, chocolate, fan mawr o chocolate. Chi'n mynd i wneud lot o picnics neu barbecues o stuff fel chi'n bod lot o'r saf? Mae tro ydyn ni'n plan wneud rhywbeth mae'r trwy'r horrible. Pwy'r cogydd gorau os rhywun sy'n total disaster zone yn y gegen neu? Fi'n siarad dos fel osgi fa. Dwi'n di clywed. Nath i wneud pancakes, bright ydi o gael pancakes un diwrnod. A di reid bright ydi o cherry cocoa powder. Oh, so nice. Cocoa powder mewn i Chocolate pancakes. pancakes yn y mix. Ok, roi chocolate ar y pancake, ond yn y mix. Quite nice. O, na frown? Na gyda pancakes i fod i fod yn ôl yn ymfrown. Pwy fan hyn sy'n mynd i dod o fi'r gegin? Na, i ddweud os ydych chi. Gret, bant ni'r gegin. Y bloc! O, diolch. Iawn, Helen, lle jyst dechrau wrth ddweud, mae'r ffedog yn ffantastig. Quiche gyda tomatoes, pupur a goat cheese. Yn gyda, syml, pastry. Pastry fi wedi gwneud fan hyn, so fflwr, menyn a dŵr. Mae'n rolio fe nawr, nôl ar unan. Godi fe. Mae'n rolio fe nawr. Nôl drosto. Ti fa pro. Dyn ni'n mynd i'ch oed. Gosod y pastry yn y tin. A thorri'r ochrau. Gosod ffoil ar ben y pastry. Gosod y pastry yn y ffwrn am 10 munud. Reit, y llenwad. 5 bwy. Tip i ti, reit? Sy'n dal ar wyau. Mae'n ffordd sy'n bwrw un ar y fel y horizontal a un ar y vertical. Dim ond un yn mynd i craco. Neu fe ddau ddim craco. Torri 5 bwy. Llath. A gymeryd wisg wedyn. Rwy'n wisg lan i hwnna, bod e gyd i gymysgu. O, dim rhaid dda iawn o'n wisgo do. Dal y ddol yn mynd i iawn. Ti'n neud rai bach o halen y ffipur mewn. Reit, yna'r llenwad yn barod. So, dod yn hwnna mewn i'r pastry pan doedd hwnna mas o'r ffwrn. Mi'n dod i nawr y llanw mewn i'r casyn. Halen y ffipur a'r caws gafr. So, quiche mewn y ffwrn, 10 munud. Apple and cinnamon slices rhan, puff pastry. Bwysig gyda puff pastry yn wahanol i'r pastry arall. Pastry arall jyst twlen mas unrhyw siap. Puff pastry gosod bod yn syth. Mynd mewn i nawr. Cylla, oce. Torri siap hirsgwar allan o'r toes. Sgorio ffram i fewn i'r darn. Afal. Ffwr gen fi bil ar gwell de. Torri'r afal a rwtio dy sydd lemon. Yna ei gosod ar y toes. Touch o siwgr, oce? Jyst ni'n bach yn ynnes. Chydig o wy fel glaze. Cinnamon. Ac i fewn i'r ffwrn. Ar ôl iddo coginio, ychydig o jam apricot.
Iawn, cis yn barod, a mae'r slices afal a cinnamon yn barod i fi, so cerwch y blas. Beth mae Helen yn coginio chi fel elfer? Byd chicken nuggets. Ia, waffles. Be di hwn? Tomatoes. Sausage. Ti'n gwybod gael fi? Chi'n dy mas yn picnics lot? Dim felly, ars yn tŷ. Dyn ni farod am ei bwyd. Ie, mae tywydd weddol da ni heddi. Mae wedi stopio bwrw glaw nawr, ond os byddwch chi'n dod, byddwch chi'n coginio eich hunain, byddwch chi'n mynd i'r siop i prynu rhywbeth? Siop. Yn y siop, neu bod noodle. So, byddwch chi'n meddwl am yr slices afal, rhwng nhw'n bach yn wahanol, neu rhywbeth? Mae'n neis. Y sir, neu? Mae'n eisiau chna'r cis. O. Da, hwnna.